farsingach. Has sin na giúnsach mar a bheith sin na táis farsingach de cúmag. Nuair a has sin na táis farsingach, bhí sin na táis uachgar nó cúmag de rúd. Fud is an táis uachgar de báirt. Gríomh 1. A táis le Lego, blóchachan nó pasta. Jean cearnach agus dúileach an bord geal big agat agus cátaich iad le Lego, blóchachan nó pasta. Cúntais go bhíd pís Lego nó blóchachan nó pasta a chleachú. Seo éisimplar mar a gcuideadh tú dhéanú an bord geal big agat. Cúntais cearnach an ans an mathstrotar agat. Jean ceart chearnach mar seo agus cúntais go bhíd cearnach a thain. Scríb an áireamh rithúh. Tá tríchad sa gá cearnach big ans an cúmag seo. Jean cúmag mar seo agus cúntais na cearnachan. Tá 50 cearnachan an seo. A deanú táis. Jean dá cúmag ans an jotar agus jean táis de go bhíd cearnach a thain. Mus cúntaisú na cearnachan. As Joey deanú táis, cúntais na cearnachan. Chaníim an táis agat a bhí ceart. Opair ans an jotar. Chaníonn na cúmaíonn seo go frusta an triantan neo an cria son cúntaach na cearnachan. Mar sin cúntais díreach na cearnachan sláán.